Noswaith dda. Ni drio na eto, ia. Noswaith dda. Croeso i chi i gyfarfod cyntaf y Cynhadledd 2026. Di bach wahanol, amser gwahanol, ond yr un lle a gobeithio yr un nod a'r un ysbryd ynde, wrth i ni ddod at yn gilydd. Gwnewch fi weddio i gychwyn efo. Arglwydd Dduw Dad, da ni yn diolch i ti rwan am dy gariad rhyfeddol di. Da ni'n diolch i ti am y fraint o gael bod yma gyda'n gilydd. Da ni'n diolch mae dy blant di yda ni, a da ni'n gofyn i ti fod gyda ni rwan. Da ni'n cyflwyno'r gynhadledd gyfan i ti. Da ni'n cyflwyno'r cyfarfod cyntaf yma rwan. A da ni'n gofyn i ti i fod yn bresennol. Maddau ni yn pechodau, a da ni'n gweddio hyn i gyd yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, fel o'n i'n dweud croeso, croeso i chi, croeso os yw'n rhywun yn gwylio adre, yn enw i di Steffan Job, a dwi yn gweithio i'r mudiad ac yn cael y fraint o arwain y cyfarfod cyntaf yma. Fyddwch chi yn gwybod yn amlwg fod pethau chdi bach wahanol eleni. Da ni'n hoffi newid pethau ar yr ochr Gymraeg, dydan. Nid ar yr ochr Saesneg, mae rhaid i bethau ddigwydd yn yr un peth, ond yn yr un ffordd. Ond ie, flwyddyn yma, da ni'n trio rhywbeth chydig bach wahanol. A'r nod ydy, ydy ceisio annog gymaint o bobl i fedru dod at ei gilydd a phosib, ac i annog yn gilydd ac i cael yn arfogi ar gyfer yn bywydau ni fel pobl ddew yng Nghymru. Just rhai cyhoeddiadau cyn i ni gychwyn ar y cyfarfod yma. Felly, y ddogfen fwyaf pwysig, dwi wedi bod ar y ddesg groesawu na lot dros y blynyddoedd, a'r peth cyntaf mae pawb wastad yn gofyn amdano fo ydy'r trwydded parcio. Okay, so cofiwch am y drwydded parcio, ddech chi angen honna mwyn parcio yn ystod y dydd yn y brifysgol. Wedyn cofiwch bigo fyny, rhaglen, mae'n rhaglen yma a mae'r rhaglen yn esbonio beth sydd yn digwydd. Ac felly, yn sicr flwyddyn yma, fyddech chi gadw golwg ar yr colygfanol ar y rhaglen mwyn gwybod beth sy'n digwydd ag lle. Ond cofiwch, ar ôl y cyfarfod yma, mae gennym ni noson gerddorol. Ac felly mae Lois wedi trefnu bod nifer o gerddorion gwahanol yn dod. Felly mae'n gyfle i ymlacio. Mae'n gyfle hefyd i dreulio amser gyda Cristnogion eraill ac i ddod i nabod pobl dros baned. Fydd y cyfarfod dim yn hir iawn, ella ryw awriau, rhywbeth fel la, ella dim hyd yn oed hynny. Felly, os ydych chi o gwmpas yn medru aros i hwnna, please gnewch. Ac wedyn, bore fory, cofiwch am y cyfarfod gweddi. Cyfarfod gweddi chdi bach yn wahanol, fyddwn ni yn fama, fydd yna frecwast, fydd yna ddim cooked breakfast, sorry, di'r budget ddim yn mynd mor bell a hynny, ond mi fydd yna baned, fydd yna pastries ac yn y blaen. Ac wedyn fory, ffocws cyfarfod fory di Cymru. So byddwn ni'n clywed gan 3 person gwahanol, fydd yn cynrychioli gwahanol rannau o Gymru, gwahanol rannau o gymdeithas. A felly byddwn ni yn rhannu mewn i grwpiau bach ac yn cael lot o gyfle i weddio efo yn gilydd. Ac wedyn fory, cofiwch wedyn bydd y gwaith plant a Emyr yn pregethu am 11. Wedyn yn y pnawn, fydd yna weithdai, a wedyn am 4:45, swper, i pawb ddod a swper i hun yma, a wedyn os dyw yn mynd mi fydd Mark Thomas yn pregethu yn yr hwyr. Jyst tynnu'ch sylw chi at y ffurflen gofrestru hefyd. Felly mae gennym ni, dos na ddim tocynnau ac yn y blaen ar gyfer y gynhadledd, ond dyma'r ffordd i chi wneud 2 beth. Dyma'r ffordd gyntaf i chi roi gwybod i ni bod chi yma, ag fel bod ni'n medru cadw mewn cyswllt efo chi a gadael chi wybod beth sydd yn digwydd dros y flwyddyn. Ond hefyd mae'n gyfle i chi gyfrannu tuag at costau y gynhadledd. Fedrwch chi wneud hynna wrth y ddesg, neu fedrwch chi i wneud o trwy ddilyn y QR code, wneith hwnna fynd â chi i wefan a fyddwch chi medru gwneud
fel yna. Mae gennym ni lot o bobl yn helpu ni yn ystod yr wythnos, a byddai bydd yna rei ohonyn nhw'n cymryd rhan heno, ond Bed, wyt ti eisiau dod fyny i sôn ychydig bach am y gwaith efo'r bobl ifanc? Diolch yn fawr. So, i'r rhai sydd ddim yn gwybod, enw fi Bedwyr. Fi'n mynd i bod yn gwneud y gwaith pobl ifanc gyda Siwan, sydd yma hefyd rola. A does dim llwyth penodol wedi drefnu, ond bob nos mi fyddwn ni yn un o'r stafelloedd fan hyn yn cael chwarae games, byddwn ni'n cael games wedi trefnu, falle just board games, pob math o bethau fel yna. O'n i'n gobeithio ryw noson cael tan ar y traeth, ond that's a big no-no ar ôl wythnos diwetha, yn anffodus. Ond fi'n siŵr nawn ni fynd am dro falle ar hyd y prom neu rhywbeth fel yna, bydd digon o bethau i ni wneud. A wedyn prynhawn fory, bydd seminarau, a byddai i a Siwan yn gyfrifol am gwaith pobl ifanc. A'r gobaith yw edrych mewn i gwynebu'r byd mewn gwahanol ffyrdd, a edrych ar sut mae Crist yn delio gyda hwnna. So os chi yn oedran ysgol uwchradd ac yn 18, mae croeso i chi ddod i hwnna fory. A ni'n mynd i gael amser i weddio efo'n gilydd, a trafod pawb yn cael bwyd efo'n gilydd, ni'n gobeithio falle jyst cael Domino's neu rhywbeth i'r pobl ifanc ein hun hefyd. Okay? So, please, dewch i roi gwybod i fi, just dewch gyda ni fori ar gyfer hwnna, a bydd pethau'n digwydd bob nos hefyd yn y stafelloedd fan hyn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Just sôn hefyd, mae heno yn wasanaeth chdi bach yn wahanol. Bobl ifanc, neu ddim pobl ifanc, plant, ddylwn ni ddeud. Mae gennym ni daflen i lliwio. Os oes bobl ifanc eisiau lliwio hefyd, gallwch chi ddod ymlaen. Okay? Ond mae gennym ni daflen i lliwio yn y ffrynt yma. A felly byddwn ni'n canu mewn chdi bach, gewch chi ddod i nôl taflen liwio os ydych chi isio. Nes ydych chi rhy nerfus o shei, gallwch chi yrru mam neu dad i fyny i wneud drostych chi. A mae yna bensiliau lliwiau yna hefyd. Gdewch i ni gychwyn. Gai ofyn i chi godi ar eich traed. A da ni'n mynd i gyd darllen rhan o salm efo yn gilydd. Mae'n hyfryd ydy medru darllen geiriau fel yma sydd mor hynafol ac eto mor bwysig ac addas i ni. Felly gewch ni darllen yr adnodau yma efo'n gilydd. Yr arglwydd yw fy ngoleuni am gwaredigeth, rhag bwyd yr ofnaf. Yr arglwydd yw cadernid fy mywyd, rhag bwyd y chrynaf. Pam bydd rhai drwg yn cael y fanaf, i'n hysu i'r byw. Hwy fy ngwrthwynebwyr am gelynion, fydd yn baglu ac yn syrthio. Byddai byddin yn gwersyllyn yn erbyn, ni ddofnau fy nghalon. Byddai rhyfel ar fy wathaf, eto y byddwn yn hyderus. Un peth a byddais gan yr arglwydd, dyma'r wydd rwy'n geisio, cael byw yn hir arglwydd holl ddyddiau fy mywyd, i edrych ar awgarwch yr arglwydd ac i ofyn yn ei denw. Oherwydd fy ceidw yn ei gysgod yn ei ddadryd, am cuddio i mewn yn ei babell, am codi ar graig. Ac yn awr, fe gyrryd fy mhen, roi uwch fy ngelynion o'n hamgylch, ac offryma finnau yn ei denw, a bethau llawn gorfoledd, canaf, canmolaf yr arglwydd. Gewch ni ganu gyda'n gilydd, ni'n ganu ddigyfeiliant i gychwyn y Cynhadledd. Diolch i ti yr holl alluodd Duw. Alleluia.
Bryd, diolch. Wel, fel o'n i'n sôn, mae chdi bach o wahanol heno. Dwi'n mynd i fod eisiau i chi gymryd chdi bach o ran hefyd yn y cyfarfod. Ac beth sgenna fi fama o'ch blaen chi, mae gen i 6 llun gwahanol. A felly, beth dwi eisiau i chi wneud ydy, just trowch at y bobl sydd yn eich ymyl chi, a dwi eisiau i chi feddwl pa lun sydd yn disgrifio y rheswm bod chi yma ore. Okay? Does am ateb iawn, does am ateb cywir neu anghywir, okay? Dwi ddim yn athro dim mwy. Does a ddim marcio, ond just trowch at y rai sydd yn eich ymyl chi, a just meddyliwch pa lun sydd yn cynrychioli, ydych chi'n meddwl, pam bod chi yma yn y gynhadledd ore. Okay? Gewch chi 2 funud i wneud hynna. Okay. Reit, os ydy rhywun yn mynd i fod yn ddigon dewr i rannu efo ni. Fyswn ni'n hoffi gwybod beth mae'n prif siaradwr ni wedi ddewis ar gyfer... Lyfli. Chwarae teg. Da iawn. Dwi'n rhaid i gweld Catrin yn mynd mor goch. Sorry? Y top left. OK. Yeah. Dwi'n yn siŵr pwy di hwnna i fod. Yeah. Gwych. OK. Rhywun arall? Y Beibl. OK. Yeah. Y Beibl. Yeah. Pam y Beibl? Achos bod o'n ganolog i'n bywyd ni. Yeah. Gwych. Yeah. Yeah. Yeah, so llawenydd bod efo pobl eraill. Yeah. Ydy, efo Cristnogion eraill. Gwych. Rhywun di dewis yn gwahanol? Anna? Rhif 2. Pa'n di hwnna? Hwnna? Yeah, yr un efo clywed am y Beibl. Yeah, a fydd o'n gret yn bydd cael mynd i'r cyfarfod plant ac efo'r ieuenctid, y cwrdd pobl ifanc ac yn y blaen i gael clywed y gair. Yeah. Mae'r holl resymau yn resymau briliant i fod yma, efalle, o'n i wedi rhoi y cyntaf na, achos o'n i'n meddwl, alle bod yna rhywun yn teimlo bod nhw wedi cael ei fforsio i fod yma. Neu efalle bod rhywun jyst ddim yn siŵr o gwbl. Mae pob un rheswm yn reswm digon teg yn dydy. Ond dwi eisiau awgrymu rheswm arall bod ni'n mynd i fod yma yr wythnos yma. Da ni eisiau cyfarfod efo Duw. Da ni eisiau cyfarfod efo Duw. A dyma di thema yn cyfarfod ni y bore yma. Dyma sut o'n i'n teimlo o Duw eisiau ni gychwyn yr gynhadledd. A sylwch, nid jyst dysgu am Dduw, ond cyfarfod efo Duw. Bod Duw yn creuwr ni yn cyfarfod gyda ni. Chwi roi darlun i chi. Rhywun yn gwybod pwy ydy'r person yna? Dych chi'n siomi fi rwan. Unrhyw efo unrhyw syniad pwy ydy'r person yna? OK. So Ben, y mab yma sef yn gwybod, achos pwy sydd gennym ni fanna ydy un o cricedwyr gorau'r byd. Yeah? So Ben Duckett ydy enw fo, mae'n chwarae criced dros Loegr. Os ydy rhywun yn gwybod pwy dynodd y llun yna? Llwch chi gesio pwy dynodd y llun yna? Fi, ie. Yeah.
So dros y penwythnos, o'n i lawr yn Lords, ac o'n i'n gwylio gêm criced. A un o'r peth gret efo criced ydy, yn aml, ydych chi'n cael mynd yn agos iawn at y chwaraewyr. Ac o'n i wirioneddol mor agos a hynna at Ben Duckett. Chwaraewr gwych, dwi wedi wylio fo ar y teledu llwyth o weithiau. Fyswn i'n wedi deitha chi lot o bethau am Ben Duckett. Ond nes i gyfarfod o'n fanna? Na fo. Just sefyll yn geg agored ac yn ei weld o, a'i weld o'n chwarae criced. A da ni medru dod i gynhadledd, chydig bach fel efo Duw, a da ni medru dysgu lot o bethau am Dduw, ond be da ni rili isio ydy, da ni isio mwy na hynna dydan, da ni isio cyfarfod efo Duw i hun. Pwy bynnag yda ni? Ble bynnag yda ni? Be bynnag yda ni'n neud mewn bywyd? Os da chi ddim yn Gristion yr wythnos yma, da chi wedi dod yma ac efallai bod chi wedi cael eich fforsio i ddod gan mam neu dad, neu lle bod chi'n gwylio ar y we, does na ddim byd mwy pwysig i chi na bod Duw yn dod i gyfarfod efo chi. Bod chi'n dod i weld fod Duw ddim jyst yn rhyw syniadau gwahanol, ond fod Duw yn real. A fod Duw yn eich caru chi, a mae'r gynhadledd yn gyfle i wneud hynna. Mae wedi digwydd i gymaint ohona ni dros y blynyddoedd yn dydy, lle mae Duw wedi torri i mewn. Neu beth amdana ni fel Cristnogion Efengylledd? Sut mae hi ar yn eglwysi ni? Yda ni dan fendith? Yda ni'n gweld yn eglwysi ni yn tyfu? Sut mae'n cyfarfodydd gweddi ni? Ydyn ni yn ymwybodol o bresenoldeb Duw? Neu ydyn ni am i Dduw gyfarfod efo ni? A fyswn i'n dweud, o edrych o'n cwmpas yn stafell ac o edrych ar ynghalon yn hun, dyn ni eisiau Duw i ymweld â ni yn dydyn. Fel mae di wneud yn y gorffennol, fel mae o'n wneud mewn rhannau eraill o'r byd, ond hefyd rhannau eraill o Gymru. Dyn ni eisiau i Dduw fod yn bresennol. Ac yn bersonol, ella bod chi'n teimlo yn oer. Dyn ni'n mynd trwy gyfnodau gwahanol dydan yn yn bywyd ni. Sut mae hi arna chi wrthos yma? Wel, wy'n gweddio bydd o'n gyfle i chi gael cyfarfod gyda Duw. Felly dyna dwi eisiau i wneud yn y cyfarfod yma, ydy edrych ar y thema fawr yma. A da ni'n mynd i wneud o trwy edrych ar ddarn o'r Beibl o 2 Chronicle. 2 Chronicle. Ac am hanes am Solomon. Rwan ta, oes na rhywun yn gwybod unrhyw beth am Solomon? Rhai ifanc ohonych chi draw yn fanna. Dwi'n definitely draw fanna. Dych chi'n gwybod unrhyw beth o gwbl am Solomon? Dwi'n rhywun weiddi rhywbeth allan. O, diar. Llyth rai o'r rhai hi yn helpu felly. Rhywbeth am Solomon. Doethineb, okay? Oedd o'n foi, nid jyst yn foi clefar, oedd o'n glefar iawn, ond oedd o'n ddoeth iawn. Oedd wedi cael doethineb, oedd wedi gofyn i Dduw roi doethineb iddo fo. Da iawn. Beth arall? Sorry, Derek? Adeiladu teml, gwych, da iawn. Ie. Yeah. Lot o wragedd. Okay, diolch Lydia. Yna'n union lle ni eisiau heno fynd. Ie. Yeah. Oedd o'n frenin, da iawn, oedd o'n frenin. Oedd o'n frenin doeth iawn ar Israel. Pwy oedd i dad o? Dafydd, Yn siŵr bod chi wedi clywed am Dafydd a Goliath. Ac felly, da ni'n troi at 2 Chronicle pennod 7, ond cyn hynna, ni jyst eisiau rhoi yr adnod yma i chi, achos cyn pennod 7 mae pennod 6. Ac ym pennod 6 mae Solomon, mae wedi bod yn adeiladu y deml ac mae o'n gofyn cwestiwn. Ai gwir yw y preswyliad Duw ar y ddaear gyda meidrolion? Na cwestiwn mawr Solomon ydy o'n bosib i Dduw
fod gyda ni? Ydy o'n bosib i Dduw siarad efo ni? Ydy o'n bosib i Dduw fod gyda ni? Ac felly, da ni'n gweld ym Mhenod 7, yr ateb yma Dduw yn ei roed i hynny. A mae Siwan sydd yn helpu efo yr gwaith ieuenctid ac sydd efo y llyfrau. Mae Siwan yn mynd i ddod ymlaen rwan i ddarllen i ni. Reit, so ni'n dechrau darlleniad yn adnod 1 o Pennod 7, a ni darllen y 3 adnod cyntaf, wedyn newn ni neidio i adnod 11 wedyn. So, dechrau yn adnod 1. Wedi Solomon orffen gweddio, daeth tân i lawr o'r nefoedd ac hysur poeth offrwm ar y berthau, a llanwyd y tŷ a gogoniant yr arglwydd. Ni allai'r offeiriad fynd i fewn i dŷ'r arglwydd am fod gogoniant yr arglwydd yn llenwi'r tŷ. Pan welodd holl feibion Israel y tân a gogoniant yr arglwydd yn dod i lawr ar y tŷ, ymgrymasant yn isel a'w hynebau i'r llawr, ac addoli am olianu'r arglwydd a dweud, da yw Duw, oherwydd y mae ei gariad hyd byth. Neidio wedyn i adnod 11. Wedi Solomon orffen tŷ'r arglwydd a thir brenin, a llwyddo i wneud iddynt y cwbl y fwriadau, ymddangosodd yr arglwydd iddo liw nos a dweud, clywais dy weddi, ac yr wyf wedi dewis i mi lle hwn fel mani a berthu. Os byddaf wedi cael nefoedd, fel na fydd glaw, neu orchymyn i'r locusiau ddifa'r ddear, ni anfon pla ar fy mhobol, ac yna fod fy mhobol a elwyr wrth fy enw yn ymostwng a gweddio, am ceisio a dychwelyd o'i ffyrdd drygionus, yna fyw randawaf o'r nef, a maddau i pechod ac adfer i gwlad. Bydd fy llygaid yn sylwi am clusiau yn gwrando ar y weddi a phrymur yn y lle hwn. Yr wyf wedi dewis a sancteiddio'r tŷ hwn, im henw fod yno am byth. Yno hefyd bydd fy llygaid am calon hyd byth. Diolch, Siwan. Reit, blant, mae gen i fi sialens i chi. Okay? Da ni wedi bod yn dysgu am Solomon yn adeiladu teml, tŷ i Dduw. Felly, yn y ffrynt fama, mae gen i fi fagiau o Lego. Newch chi ddod ymlaen, a be dwi eisiau chi wneud, dwi eisiau chi i adeiladu tŷ allan o Lego. Okay? So, dewch ymlaen. Bydwch chi bod yn swyl, a mae fferins i chi hefyd os ydych chi, neu losi, neu dydas, ydych chi'n dweud. So cymwch fag, na chi, a fedrwch chi gymryd bag a mynd â fo, a gawn ni weld wedyn sut fath o dŷ ydych chi wedi llwyddo i adeiladu. Felly, yn y darn yma, da ni wedi rhedeg allan, allwch chi rannu'n y fanna, ia? Allwch chi weithio efo'ch gilydd? Gwych. Felly, yn y darn, oeddwn ni'n clywed am Solomon yn adeiladu'r deml, ac yn gofyn y cwestiwn, ydy o'n bosib i Dduw gyfarfod efo ni? Ac felly heno, da ni eisiau cyfarfod efo Duw, a felly beth dwi eisiau gwneud ydy tynnu 3 peth allan o'r hanes yma, sy'n gobeithio mynd i helpu ni wrth i ni gychwyn ar yr wythnos yma, sy'n mynd i helpu ni i gobeithio i roed rhyw fath o gyfeiriad i ni. A'r peth cyntaf dwi eisiau dweud ydy, dim ond trwy Iesu Grist y mae ceisio presenoldeb Duw. Dim ond trwy Iesu Grist mae ceisio presenoldeb Duw. Rwan, lle bod chi'n meddwl, sut ar y wyneb ddaear, Steffan, wyt ti'n cael Iesu Grist allan o'r darn yna? Achos dydy Iesu ddim yn y darn o gwbl, diolch yn cael ei enwi o gwbl yn adi. Ond eto, dyn ni'n gweld mor glir fel mae o yn pwyntio ymlaen, sut mae ateb Duw i Solomon yn pwyntio ymlaen at Iesu Grist. Gadewch i ni gael gwers hanes bach. Felly, dyn ni'n gwybod bod y Beibl yn cychwyn efo Adda ac Efa. Ac mae Adda ac Efa mewn perthynas berffaith gyda Duw. Mae Duw gyda Adda ac Efa. Maen nhw'n medru siarad gyda fo. Maen nhw'n medru gofyn cwestiynau iddo fo.
Maen nhw'n medru cerdded trwy'r ardd gyda Duw. Fysa be dyn ni'n meddwl amdano fo heno, cyn y cwymp, fydde fo'n neud dim synwyr o gwbl iddyn nhw, achos dyna gyd oedden nhw'n gwybod oedd bywyd gyda Duw. Ond dyma nhw'n gwrthryfela, ynddo. A dyma nhw'n torri y berthynas yna, a felly dyma nhw'n cael eu taflu allan o'r ardd. Ac felly trwy gydol yr Hen Testament wedyn, dyn ni'n gweld effeithiau pechod. A dyn ni'n gweld pobl, dyn nhw ddim mewn perthynas gyda Duw. A mi fydde Duw yn hollol gyfiawn yn gadael pobl yn hollol ar goll. Fydde Duw yn hollol gyfiawn i wneud hynny. Hynny, ni fel pobl nath droi cefn ar Dduw. Ond dyma Duw yn dewis Abraham yndo, neu Abram, ac yn creu cenedl iddo fo'i hun, ac yn rhoi deddfe i'r genedl. Ac oedd y deddfe yna yn dangos iddyn nhw bod nhw, sut oedden nhw fod i fyw, ond oedd o hefyd yn dangos iddyn nhw bod nhw ar goll. A bod nhw angen aberth. Ac felly, dyn ni yn darllen yn yr Hen Testament am yr holl aberth sydd yn digwydd yn y deml. A dyna lle dyn ni yn cysylltu efo yr arglwydd Iesu Grist yn fama. Achos i Solomon oedd o'n gwybod, os da ni eisiau'r arglwydd i fod gyda ni, yna mae rhaid i ni greu teml, a'r rhan hanfodol o'r deml yna ydy'r aberthu. Da ni'n weld o yn y darn yn fama, yn adnod 12, ymddangosodd yr arglwydd iddo liw nos a dweud wrtho, clywais dyweddi, ac rwyf wedi dewis i mi y lle hwn fel man i aberthu. Ac felly oedd y deml yn lle i'r bobl gael cyfarfod gyda Duw. Ond wrth gwrs, does gennym ni ddim teml heddiw yn agos. Dyda ni ddim angen teml, achos pwy sydd gennym ni, mae gennym ni'r arglwydd Iesu Grist. Fo ydy yn teml ni. Chwi ddarllen chydig adnodau o Hebreaid, felly gyfeillion, gan fod gennym hyder i fynd i mewn i'r cysegr drwy waed Iesu, ar hyd ffordd newydd a byw, y mae ef wedi ei hagor i ni drwy'r llen. Lle oedd y llen yn y deml yn doedd. Hynny yw trwy ei gnawd ef. Gadewch i ni nesau a chalon gywir mewn llawn hyder ffydd, a'n colonnau wedi ei tenellu'n lan. Oedd Solomon yn gwybod, a dyma Duw yn dweud wrtho fo, yn y deml fyddai'n cyfarfod â chi. Fyddwch chi'n gorfod edrych ar fama, ac fyddwch chi'n dod i fama, ac fyddwch chi'n aberthu yn y deml. Ond heddiw, mae gyda ni'r arglwydd Iesu Grist, sydd yn deml llawer gwell, yr aberth yr un nath roed ei hun drosta ni. Yr un nath farw, nath gymryd yn pechod ni arno fo'i hun. Nath fodloni cyfiawnder Duw yn llwyr, ac nath atgyfodi. Ac felly, wythnos yma, os ydyn ni eisiau Dduw bod yn bresennol, os ydyn ni eisiau Dduw siarad gyda ni, yna mae rhaid i ni ddod ato fo trwy yr arglwydd Iesu Grist. Gdewch i mi weithio hwn allan chydig bach. Bobl ifanc, dych chi wedi dod nôl o'r gwersyll lot ohonach chi. A dwi'n siŵr bod chi wedi cael wythnos ffantastig. Dwi'n cofio'n hun dod yn ôl o gwersyll. Ac o'n i'n dod i'r Cynhadledd ar dipyn bach o hau. Ac o'n i isio cyfarfod efo Duw. Ac felly beth o'n i'n trio wneud oedd trio byw yn dda. Trio wneud yng ngorau. Rwan, does na ddim byd o'i le ar hynny. Ond nid fel yna mae Duw yn mynd i siarad efo chi wythnos yma. Mae rhaid i ni bwyso ar Iesu Grist. Nella bod yna rhywun yma a dych chi'n stryglo yn ysbrydol. A dych chi wedi meddwl, reit, be dwi angen ydy reset ysbrydol. Be dwi angen ydy, wythnos yma, dwi wedi bod yn stryglo efo rhyw bechod, lle bod fi wedi bod yn edrych ar rhywbeth ddylwn i ddim, neu bod yn cael meddyliau na ddylwn i, neu lle bod fi wedi bod yn stryglo i ddarllen y Meibl i. A dych chi'n meddwl, reit, be dwi'n mynd i wneud wythnos yma di, reit, reset, dwi'n mynd i weithio yng ngorau, a dwi'n mynd i fod yn sanctaidd.
Eto, sy'n byd yn bod ar hynny o gwbl, ond nid fel am a Duw yn mynd i siarad gyda chi. Mae rhaid i ni ddod ato fo trwy'r arglwydd Iesu Grist. Neu ella bod ni'n meddwl, wel, da ni'n dod i gynhadledd ac da ni yn bobl efengylaidd, a felly be da ni angen ydy ticio y bocsys. Nid i mae rhaid i'r gynhadledd yma fod efo diwynyddiaeth dda. Fyddwn ni'n checio ydy emyr yn pregethu'n gywir ac os gen fo y balans cywir, neu falle'r cerddoriaeth. A da ni angen cael y cerddoriaeth iawn. Ac os oes gennym ni yr holl bethau yn ein lle, yna mae Duw yn bownd o'n bendithio ni a siarad efo ni. Ond nid yna da ni'n gweld yn y gair. Trwy yr arglwydd Iesu Grist. Dim ond trwy'r arglwydd Iesu Grist. A da ni'n mynd i ganu efo'n gilydd rwan, can sydd yn atgoffa ni o hyn. Dim ond trwy ras cawn fynediad. Dim ond trwy ras down off flaen. Nid am ein heiddi dy gariad, deiwn drwy waed pyr yr oen. Mae rhaid i ni gychwyn yn fanna'n does, wythnos yma. Da ni'n pwyso'n llwyr ar Iesu Grist, ar ei aberth o trosta ni ar y groes. Dewch i ni ganu gyda'n gilydd. Mae Lois sydd yn helpu efo nifer o'r gweithgareddau, os yma'n mynd i ddod i weddio rwan. Iawn i weddio. O dad, diolch fod ti yn dad sy'n llawn cariad, chdi yw cariad. A diolch trwy'r cariad yna fod ti wedi anfon Iesu Grist. Diolch na trwy dy fod dyn ni'n cael mynediad i ti. Diolch am y ffordd gul yma, ond y hollol agored i unrhyw un i ddod ata ti, achos fod ti wedi rhoi dy unig fab i fod yn berson fel ni, i fod ar y ddeiar yn cymryd i pechoda ni gyd, fod fo unrhyw un yn gallu dod ata'ch ti achos Iesu Grist. Diolch am Iesu Grist, diolch am ei gariad o, diolch am ei ffyddlondeb o, diolch am ei byrdeb o, diolch am ffordd mae o'n ffyddlon yn dal ni trwy gydol yn bywydau ni. Diolch fod aberth Iesu'n ddigon i ni. Does dim byd arall angen i adio
ti wedi cymryd bob dim Iesu Grist. Diolch amdano fo, sgweld i dda. Diolch am yr ysbryd glân sydd ynddo ni, yn tywys ni, yn siarad efo ni, yn hybu ni. Os gweld i dda, cadw ni yn agored i ti heddiw yma, yr wythnos yma. Fo ni yn sensitif i dy eiriau di, yn sensitif i ffordd wyt ti'n arwain ni. Rhoi doethineb i ni, wrth i ni siarad efo eraill yn annog nhw, ac wrth i ni gyfarfod ffrindiau hen a newydd, fod ti yn efo ni, yn dod â llawenydd, a dyn ni jyst yn diolch o gael amdano chdi, Iesu Grist. Amen. Diolch. Diolch oes. Felly, da ni wedi gweld, oedd Solomon isio i Dduw gyfarfod gyda'i bobl. A dyma Duw yn dweud, wel, y ffordd dwi'n mynd i wneud o di trwy'r deml. Ac wrthos yma, ffordd mae Duw yn mynd i gwrdd â ni ydy yn gyntaf trwy'r arglwydd Iesu Grist. Dyna sut da ni'n dod at Dduw. Ond wrth gwrs, mae yna adegau yn bywyd ni'n does lle mae Duw i weld yn agosach, a mae yna adegau lle mae Duw yn bellach. Mae yna wahanol resymau drost hynny. Da ni'n gweld ychydig bach yn y darlleniad yma. Sbiwch ar 2 Chronicle 7 adnod 13. Os byddaf wedi cael nefoedd fel na fydd glaw, neu orchymyn i'r locustiaid ddifar ddeiar, neu anfon pla ar fy ngheisio, neu anfon pla ar fy mhobl. So, da ni'n gweld yn fama, mae'r bobl yn mynd trwy gyfnod anodd. A da ni'n gwybod, o darllen yn hwyrach ymlaen yn yr Hen Testament yn aml, oedd oherwydd i pechod nhw i hunain. A felly'r ail beth ydym ni angen gweld, a'r ail beth da ni'n dysgu yn fama, os da ni isio i Dduw siarad gyda ni'r wythnos yma, os da ni isio i Dduw fod yn bresennol, mae rhaid ceisio yr arglwydd. Mae rhaid ceisio yr arglwydd. Da ni ddarllen o yma dydan, yn adnod 14, ac yna bod fy mhobol a elwyr wrth fy enw yn ymostwng ac yn gweddio. Yn ymostwng ac yn gweddio yn fy ngheisio ac yn troi oddi wrth i pechod. Chwi roed gobeithio darlun fydd yn helpu ni ddeall hwn. Ar y sgrin eto, dwi'n mynd i ddangos lot o bobl heno, ond mae gennym fi 6 neu 5 person gwahanol yn fanna. So unwaith eto, dwi eisiau chi droi at berson sy'n ymwneud chi, ella person gwahanol tro yma, a dwi eisiau chi feddwl pwy o'r heina fysa chi'n trystio. Okay? So pwy fysa chi'n trystio a pam? Rwan, o'n i yn gobeithio bysa ni wedi rhannu a cymysgu chydig bach mwy, a dwi'n gweld ella bod rhan yma bod gennych chi ddim cliw pwy di hwnna yn y top. Mae Gwern ti'n y canol, ti'n gwybod, dwi'n siŵr pwy ydi o. A rhan yna, ella bod gennych chi ddim cliw pwy di hwn yn y canol. So gadewch i ni fynd trwyddyn nhw. Okay? Mae'r un top, person top ddim yn person specific, dyn tân. So pwy sydd gennym ni fama? Nigel Farage. Okay? So Nigel Farage yn ddyn sydd yn yr newyddion yn aml iawn ar hyn o bryd. Ochr yma, pwy sydd gennym ni'n o'r ochr yma? Trump. Pawb yn gwybod am Trump. Pwy sydd yn y top? Mr Beast. Mr Beast sydd ar YouTube. Ac wedyn yn y canol, Nelson Mandela. So dwi eisiau chi droi a dwi eisiau chi feddwl pwy fysa chi'n trystio fwyaf o fanna, a meddwl pam. Pam byddech chi'n trystio'r person yna?
Iawn. Nes i ddeud cynt, does a ddim ateb iawn ac anghywir, efallai bod ne tro yma, dwi'n yn gwybod. Ond os ydy rhywun yn mynd i fod yn ddigon dewr i rannu efo ni, pwy fydden nhw yn trystio yn fanna? Anna. Nelson Mandela, fysa ti'n trystio. Pam fysa ti'n trystio Nelson Mandela? Dim yn gwybod? Oce. Ella bod rhywun arall wedi deitha ti bod yn berson i drystio. Rhywun arall. Oce. Na ni, mae'n wastad un clefar, does? So os oedd y tŷ ar dan, sy'n ni'n trystio yr dynion tân yn bysen. Bysa rhywun yn trystio hwn? Na, dwi'n meddwl bod hi'n eitha saff yn fama. Efallai ddim gymaint wrth ystwetha, dwi'n meddwl. Na, yn ei fydden ni ddim, am hwn ni, bydde lot ohono ni ddim yn trystio. Ni, dyn ni'n gwybod, dyn ni wedi clywed hanesion, os ydych Facebook feed chi, fel yn ni, mae'n siŵr o fod o ddigon tebyg, na dyn ni'n clywed am yr holl arian y mae'n cymryd, neu'r gŵr ar yr ochr yna. A dyn ni'n clywed am yr holl bethau yna, mae o wedi wneud yn anghywir a bod o'n fwli ac yn y blaen. Mae gennym ni safonau uchel iawn pan dyn ni'n edrych ar bobl eraill. Ond gadewch chi fi droi'r cwestiwn rownd. Fedrith Duw drystio chi? Fedrith Duw drystio yno chi? Dych chi'n gweld, mae Duw yn fama'n dweud wrth Solomon, yli, os ydy'r bobl yn mynd trwy gyfnod anodd, os ydw i'n bell i ffwrdd, mae eisiau troi yn ôl. Mae eisiau troi yn ôl at y deml, at yr arglwydd Iesu Grist. Ond mae eisiau ceisio. Ac pe bawn ni'n mynd allan yma rwan i gymdeithas, fysa yna lot o bobl yn hapus iawn i ddweud, wel dwi'n ceisio yr arglwydd. Ac efallai fysa ni yn fodlon dweud, wel ie, ydych chi wir yn ceisio yr arglwydd? O beth amdano ni? Dwi'n siŵr fysa ni gyd yn fodlon dweud, wel ie, dwi eisiau ceisio'r arglwydd. Ond fedrith Duw drystio chi a fi go iawn. Ydyn ni yn cadw pethau ni'n hunan yn bywyd ni? Ydyn ni weithiau yn dweud celwydd? Ydyn ni yn camddefnyddio y pethau mae Duw yn ei roed i ni? Ydyn ni weithiau yn anwybyddu yr hyn yma Duw wedi roed i ni? Os well gennym ni wneud pethau eraill yn lle treulio amser gyda Duw, ydy hwnna wedi dod mewn i'n calon ni? A dyma beth mae'r darn yma'n ddeud ydy, hynny mae ceisio'r arglwydd yn geisio gyda integrity. Sbylwch ar yr adnod. Sbydd fy mhobol, so siarad mae o gyda Cristnogion efo yma. Dwi'n gwybod bod ni'n yr Hen Testament, dwi'n gwybod bod ni'n byw trwy ras, ond mae'r Beibl yn glir yn dweud, dyn ni'n medru just byw trwy ras ac anwybyddu sut ydyn ni'n byw. Dyn ni'n gweld bod angen ymostwng. Mae'r ceisio mae'n golygu ymostwng. Mae'n golygu plygu o flaen Duw. Dwi'n cofio pregaeth, dwi'n meddwl, gan Gareth Davies yn sôn am dyn ni fodlon rhoi y goron ar Iesu, ond dyn ni fodlon tynnu'r goron oddi arno ni'n hunain. A mae rhaid i ni fod yn onest, mae'n rhywbeth rili anodd i ni. Bobl ddosbarth canol Cymraeg. Chwo, mae rhaid i ni sylwi, efallai, ydyn ni yn ceisio'n arglwydd fel y dylen ni? Maen nhw'n deud yn dydyn efo rhywbeth fel Alcoholics Anonymous, na'r cam cyntaf ydy sylwi bod yna rhywbeth o'i le. A felly, heno, dwi'n gofyn y cwestiwn. Oes yna rhywbeth o'i le? Ydyn ni'n ceisio yr arglwydd mewn gwirionedd? A dwi'n gofyn i fi'n hun gymaint ag i unrhyw un arall.
Gweld, mae'n hawdd i ni ddeud, mi ddoi'r gynhadledd, a mi na i geisio'r arglwydd, ond wedyn mi ai nôl i mywyd. Mi na i fwynhau yr holl bethau sydd i'w cael o'r wythnos yma, a mae hwnna'n gret. Ond ydy Duw yn galw am rhywbeth dyfnach. Ac ydy'r ffaith yn bod ni efallai ddim yn gweld bri ar yn heglwysi ni rhywbeth i'w wneud efo hynny. Mae gennym ni'n bywydau, mae gennym ni'n cynlluniau, mae gennym ni'n gwaith, mae gennym ni'n cyfforusrwydd, ond mae ceisio'r arglwydd yn golygu plygu a holi cwestiynau anodd i ni'n hunan. Ac felly mae rhaid i ni ymostwng. Da ni'n gweld fel yma ymostwng a gweddio. Ac ai annog i chi, os ydych chi'n teimlo wythnos yma bod Duw am i chi i weddio a siarad gyda fo, gnewch hynny. Peidiwch bod ofn yr wythnos yma. Os ydych chi'n clywed yr ysbryd yn siarad gyda chi ac yn eich dwisbigo chi, peidiwch e jyst roed o un ochr. Gadewch i Dduw ddelio efo chi. Gadewch i Dduw ddelio efo ni. A da ni'n gweld yn yr adnod yma, da ni angen ceisio a dychwelyd o'n ffyrdd drygionus. A mae hwn yn mynd reit i'r galon yn dydy. Fedrwn ni'n fficio hyn o gwbl. Y gwir ydy, dwi'n siŵr fod mae'n wir i fi beth bynnag, pan ydw i'n deud bod fi eisiau ceisio'r arglwydd efo'n holl galon ni, dwi wastad yn teimlo'n halon i'n gwrthryfela. Achos mae'n llawn pechod. Ond mae Iesu'n deall hynna, a mae'n helpu ni. A mae'n rhoi'r ysbryd i ni. A felly mae hwnna'n yn bwynt pwysig. Efallai bod chi ddim yna. Efallai bod chi ddim yn y lle yna ar hyn o bryd, lle ydych chi'n deud fedrai'm ceisio'r arglwydd efo'n holl galon. A mae'n okei fod yn onest fel yna. Mae'r profiadau yna'n brofiadau mae pobl Dduw wedi cael ar draws y blynyddoedd. Byddwn ni'n canu emyn mewn munud sydd yn dangos hynny. Ond mae Duw mor raslon. A dyna di cychwyn y broses lle da ni'n dod o flaen Duw a da ni'n deud, yli mae'n halon ni mor galed. Mae'n halon ni mor oer. Dwi angen i dy ysbryd di dorri i mewn. Da ni'n mynd i ganu can. Emyn. Emyn ffantastig gan Williams. Dros bechadur buost farw. Dros bechadur ar y pren. Y dioddefaist hoelion llymio nes i torfod crymu pen. Dwed i mi a'i fi oedd hwnnw gofiodd cariad rhad mor fawr. Marw dros un bron a suddo yn gehenna boeth i lawr. Sbiwch ar yr ail bennill. Dwed i mi a wyt yn maddau cwympo ganwaith i'r un bai. Oedd o'n gwybod rhywbeth am hyn, o'r profiad yma o stryglo yn y bywyd ysbrydol. Dwed a ddeu byth i galon all gynnig edifarhau. Oedd o'n stryglo weithiau efo methu edifarhau, ond beth mae o'n neud? Mae o'n rhedeg at galfaria. Beth yw pwysau'r beia mwyaf a faddeu o bari? Peidiwch â meddwl wrthos yma bod chi'n rhy bell o ddi wrth Dduw ac allith o ddim delio efo chi. Mi fedrith o. Pa'n dryma fyw fy mhechod a'i gryddfannau calfari. Mae'r groes yn ddigon. Mae Duw yn ddigon i ni. Allith o dorri mewn. Allith o feddalu yn calon ni. Felly gwnewch i ni addoli Duw gyda'n gilydd trwy ganu hon.
Lle da ni'n dod i'r diwedd rwan, da ni wedi gweld, os da ni isio cyfarfod efo Duw yr wythnos yma. Beth oedd yn rhaid i Solomon, beth oedd Duw yn dweud oedd Solomon i wneud? Wel, edrych ar y deml, edrych ar Iesu Grist. Dyna lle mae maddeuant i'w gael. Ond mae rhaid i ni geisio'r arglwydd. Mae rhaid i ni geisio'r arglwydd go iawn. Ni just dweud hynny, ac mae rhaid i ni fod yn onest, weithiau dyn ni'n ffeindio hynny yn anodd. A mae angen cymorth Duw i wneud hynny. Ond yn ola, be dyn ni'n weld yma, ydy bod gennym ni hyder. Mae gennym ni hyder. Sylwch ar adnod 14 ac 15. So os wneith y bobl hyn, mae'r deml wedi paratoi, os wneith y bobl droi nôl ato fi, yna fe wrandaf o'r nef, a maddau ei pechod ac adfer ei glad. Chi eisiau Dduw adfer yn glad ni? Bydd fy llygaid yn sylwi am clistiau yn gwrando ar y weddi a ffrymur yn y lle hwn. Rwyf wedi dewis a sancteiddio'r tŷ hwn i'm henw fod yno am byth. Yno hefyd y bydd fy llygaid am calon hyd byth. Mae yna gymaint o beth allan i ddweud. Mae yna gymaint o resymau yn does i ni fod yn hyderus. Mae yna gymaint o adnodau allan i roed i chi. Mae Paul yn esbonio fel os ydy Duw wedi rhoi i fab i hun sut allith o beidio a rhoi y cyfan i ni. Mae gennym ni'r ysbryd gyda ni. Ond dwi jyst eisiau chi sylwi pa mor bersonol ydy'r adnodau yma. Sylwch fel mae Duw yn sôn am ei lygyd a'i glustia fo. Ond da ni'n gwybod oes gan Duw, ddim llygyd a clustia, mae gan yr arglwydd Iesu, oes, ond mae o'n ceisio cyfathrebu rhywbeth gyda ni. A tybed ydy o'n ceisio cyfathrebu rhywbeth efo ni heddiw yn Aberystwyth. I fod yma. A'i fod o'n gweld. A'i fod o'n clywed. Mae di paratoi'r ffordd i chi fod yma. Mae'n gwybod beth sydd yn mynd ymlaen yn eich bywyd chi. Mae'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen yn eich eglwysi ni. Mae'n gwybod beth sy'n mynd ymlaen yn eich calonau ni. Mae'n gwybod y cyfan a mae'n gwrando. A mae'n edrych. A mae'n aros i weld beth ydych chi'n mynd i wneud. Beth ydych chi'n mynd i wneud wythnos yma? Beth ydych chi'n mynd i wneud efo yr hyn ydych chi'n mynd i glywed? Beth ydych chi'n mynd i wneud yn y cyfarfod gweddi? Beth ydych chi'n mynd i wneud yn eich amser pan ydych chi efo chi'ch gilydd? A mae'r hyder sydd gennym ni. Mae'n dweud, os newch chi droi, mi ddoi. Chwi roi darlun jyst i geisio gobeithio dangos chydig o hyn. Trwy'r wythnos diwethaf, oedd hi'n amser diddorol iawn i ni fel teulu. Achos oedd Anna yn y gwersyll, a dwi'n siŵr fyddwn ni'n clywed lot am y gwersyll yr wythnos yma. Ac mae rai fi gyfaddau, dwi'n gwybod oedd Anna'n cael amser ffantastig, ond oedd ychydig bach yn anodd i ni. O'n i fama yn Aberystwyth, oedd Debs adre ym Mangor, ac oedd Anna ddim yn cysylltu efo ni o gwbl. Oedd hi'n cael amser gwych, rwan i fod yn deg iddi hi, doedd gen i hi ddim ffôn, so doedd dim disgwyl iddi hi wneud o gwbl. Ond o'n i yn textio Bedwyr pob hyn a hyn, ac yn kind of cocsio bod fel rhywun sy'n gweithio ar mudiad ydy'r gwersyll yn mynd yn dda, a sut ma Anna? Achos o'n i eisiau gwybod sut oedd hi. Ac oedd na Bethan dod fyny ar Facebook weithiau, lluniau, ac o'n i yna'n edrych, ac weithiau ni'n meddwl, dwi'n siŵr na Penelin, Anna, di hwnna'n y llun yna. Neu Curls, o'n i'n gweld, Anna'n cael amser da. Ac wedyn, dyma hi'n ffonio, dyma hi'n cael menthyg ffôn gan ffrind. A dwi'n meddwl na nos Wener oedd dyma hi'n ffonio Debs, a dyma hi'n deud, dwi'n cael amser ffantastig, dwi wedi cael amser briliant, ond dwi'n barod i ddod adre. A dych chi'n meddwl,
be nath hwnna yng nghalon ni? Os o'n i wedi medru neidio yn y car a gyrru i'w nôl hi'n syth. A pan weles i hi bore Sadwrn, beth oedd o? Cwtsh mawr. A da chi'n gweld, mae hwnna mond yn ddarlun bach o beth mae Duw yn ei ddisgwyl gennych chi. Os godwch chi'r ffôn arno fo. A deud, ie, dwi wedi cael amser iawn, ond dwi eisiau ti. A mi wneith Duw redeg atoch chi, a'ch cofleidio chi a'n nghofleidio i. A dyna di'n gweddi ni'r wythnos yma, de. Dyna di'n hyder ni. Di'n hyder ni ddim yn ni'n hunan. Mae'n hyder ni yn y ffaith bod gyda ni dad sydd yn llawn gras. Ac os newn ni droi ato fo, yna mi wneith o siarad gyda ni, a mi wneith o fwy na siarad, mi ddoeth o a gweithio yn yn plith ni eri o goniant o. Da ni'n mynd i orffen trwy ganu 2 emyn. Da ni'n mynd i ganu'r emyn gyntaf ar yn heistedd, ac wedyn da ni'n mynd i gael munud jyst yn dawel, jyst i chi gael siarad efo Duw, jyst i chi gael gweddio. Ac eich annog chi, byddwch yn onest. Byddwch yn onest. Os ydych chi ddim yn teimlo yn gynnes, a bod chi allan teimlo, dwi'n stryglo hyd yn oed i fod eisiau Duw, didwch wrtho fo. Byddwch yn onest gyda Duw, mae'n gwybod sut ydych calon chi. A gofynnwch iddo fo i weithio yn eich calon chi. A wedyn ar ôl i ni gael munud bach i weddio, mi godwn ni ar yn traed ac mi ganwn ni yr emyn olaf. Felly, tir hwn sy'n gwrando gweddi, ata ti y daw pob cnawd, llefyr isel ni ddirmygu, clywi o cheneidiau'r clawd, dy drigaredd sy'n cyfleidio'r ddeiar faith. Mi ganwn ni ar yn heistedd.
Dewch ni godi ar yn traed, gan ni pan fwy'n ofni colli ffydd. Crist ben deil yn fyw. Dad, da ni'n diolch i ti, dy fod ti mor garedig. Da ni'n diolch i ti am yr hyder sydd ganddo ni rwan. Da ni'n diolch i ti dy fod ti wedi paratoi yr aberth, bod ti wedi agor y ffordd i'r nefoedd i ni. Da ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Da ni'n gweddio bydd pob dim da ni'n neud yr wythnos yma yn ei glodforio. Da ni'n pwyso'n llwyr ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd yw Dad, da ni'n gofyn, plis yn ei di helpu ni dy geisio di. Da ni'n gwybod fyddwn ni byth yn medru dy geisio di yn berffaith. Ond o arglwydd yw Dad, delia gyda ni'r wythnos yma, a tyrd i weithio yn yn plith ni. Gogoniant i ti arglwydd yw Dad. Ac mwyn yn gwlad ni, i ni weld mwy a mwy o bobl yn dod i gredu yno ti ac yn medru dweud y geiriau yna, ef am deil yn dyn.
clod i Iesu Grist. Amen.